Koman sa va, toi ? Oui, sa va, sa va, hein. Voilà, kisa nou néna zordi la ? Nou néna lékip Sainte-Suzanne. Ah, lékip Sainte-Suzanne. Bah oui. Ouais. Nou lé avèk madame Nadia Ramassamy. É donk, i fo, sé li ki prézant azot, hein, parske... Ah bon, d'accord. Je vais aller la voir, je vais aller la voir. Madame Ramassamy, bonsoir. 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 Alors, c'est vous, paraît-il, qui va faire la cuisine pour nous ce soir ? Ouais, bien sûr, moi, je suis aussi une femme qui aime être chez elle et qui aime faire comme toutes les femmes. Ouais. Tu sais, faire à manger et tout, ben, ouais, ça fait partie de ma vie aussi. Vous savez, autant je suis médecin, autant je suis comme tout le monde. Je suis une femme comme tout le monde. Je suis exact, moi, je suis une simple femme qui a eu de la chance d'être médecin et qui a vu à travers les autres ce qui se passe. Et je me suis dit, ben, il faut les aider. Mais je reste une simple femme, Nadia. Tout le monde m'appelle Nadia, d'ailleurs. Tu es avec une équipe, là, ici, là. Je vais aller voir un petit coup tout le monde, hein. Ouais. Hein, Ali, son monsieur, là, la famille Gerbandier, Lajartier, hein. Oui. Domoun Bel Air, toujours ? Toujours. Ah, Bel Air, Sainte-Suzanne, hein. Zonbri lé koupé Bel Air, konm i di. Ouais, ouais. Là, on t'enlève le zonbri dans le camaron aussi. Voilà. Enfin, banna, i devré vann méyèr marshé parske banna i fé travay a moitié. Oui, ouais, ouais, ouais. Non, mais c'est une machine qui fait ça, tu sais. Voilà. Hein, c'est une machine sur le bateau qui enlève ça directement. Et après, i rès anou manuellement un petit bout à enlever, ben. Ça, c'est comme partout, ça, hein. Il faut compléter le travail que les autres, hein, ont fait avant. Voilà. Hein, voilà, voilà. Faut bien tirer. Voilà. Bien sûr. Voilà. Et après, cette madame-là, c'est qui ? Madame là, ben, c'est une mi-tante pour Nadia Ramassamy. Oui, oui. J'ai toujours été auprès d'elle. Oui. C'est une femme qui aime se battre, qui aide les autres et qui est une super femme. Ah, d'accord, merci beaucoup, merci beaucoup, hein. Mé sa va ankor, na dot marmay la. Koman i lé, oh ? Voilà, dousman, dousman, trankil. Ben, voilà, sé avèk, hein. Son ti pois tomat, tousa. Ouais, ash in ti pé tomat. Ouais. Ouais. Son madam, épi... Ah, d'accord. Militan osi, hein ? Ouais, militan osi. Voilà, voilà, hein. É la, néna inn, aparaman, i èm pa tro dansé, ou, hein ? Si. Mais non, mais lé pa vré, parske l'adage qui dit, lorsqu'on danse pas, on le donne de l'ail à éplucher. Ah, ok, ça, c'est le proverbe. C'est un adage créole, hein, quand même. D'accord. Bann jenn jan karnèr lontan, kan sa va dansé, la té mèt in gous lay, hein, dan posh, on va konmsa, té donn le madam si té vé pa dansé. Hein ? Ou la pa koni sa, ou ? Ah, si. Parske ou parl la d'in tan ke lé jenn de 20 an, konm ou, i pé pa konèt, non ? Hein ? Plis la, é kosa i fé la. Hein ? Ah, i di ankor. Ah bon. Ah, osi militante, hein ? Oui, toujours, toujours. Hein, militante engagée. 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 Jusqu'à mort. Ouais, ouais, ouais. Mort, i di amoin. C'était, ah bon, mais ou lé konm un philosophe, hein, qui s'appelle Montesquieu, disait un jour que ne pas s'engager, c'est encore s'engager. Le jour où Nadia Ramassamy décide de ne pas se présenter, eh ben, c'est un engagement qu'on va regretter, elle va regretter plus tard, hein. Non, moi, ma fait, ne pas s'engager, c'est encore s'engager. Toujours engagée et surtout pour aider mon prochain. Ah, voilà. Hein, l'engagement, hein, ça c'est encore un truc philosophique, ça, encore l'engagement. Peut-être le sujet prochain des bacs, du bac, là-bas, peut-être, hein, qui sait, hein. Alors, aou, kosa ou fé èk in koupré ? Alors, ben, écoute, il y a un couperet, il y a un poulet, il y a pas le choix. Mé ou koup in poulé dan in pasoir. Mais attends, mais attends, t'inquiète. Non, mé atann, li koup poulé dan in pasoir. Ça amène le nécessaire pour moi. Hein, i amèn le nécessaire pour ou. Pour in biyou. Alors, dis-moi, hein, ou di in biyou ou in... Un biyou en créole, non ? Un biyou. Un biyou. Un biyou ou in biyou ? Biyou. Un biyou. Un biyou. Ah, on dit comment ? Biyou, biyou ? Un biyou, non ? Biyou, moi, je dis biyou. Tu vois comment la langue créole est magnifique. Alors, dis-nous le vrai, le fin mot, c'est quoi ? Bah, je sais pas, moi. Alors, bonne question. Tout est bon. Tout est bon dans le cochon. Tout est bon. Tout est bon dans le cochon. On peut dire biyou, on peut dire biyou. Effectivement, tout est bon dans le cochon, mais sauf à Sainte-Suzanne. Mé bon, mé la, i atann aou, Nadia, i atann aou mèm pou koup sa, la. Apré, aou, sé ki ? Non, sa, moin, sé in militan. Hein ? In militan. In militan ? Ouais. Ah, ben, c'est bien, alors. Ok, ok. É ou, non, pa moin. Moin, la, Jean-Pierre, moin. Ah, ou Jean-Pierre. Jean-Pierre Sangel. Ah, d'accord. Alé, bon, alors. Tranquille. Hein, ok, ok. Bon, mi lès azot fèr, hein. Lé bon, lé bon, pa de problèm. Mi lès azot fèr, hein. Lé bon, pa de problèm. É na dé ti poi, sé pou mèt dan koi, sa, lé ti poi la ? Dan le poulé ? Poulé, le poulé. In poulé ti poi. Poulé ti poi é krevèt o kamaron o poivron. Au poivron. Voilà. Hein ? Et au poivron en vert, jaune, rouge, c'est un poivron, un carré rasta, ça, non ? Ouais, ouais. Ouais. Ça va nous donner une jolie couleur. Ouais, et ça, c'est des feuilles de ravintsara. Oui, oui. Ouais, ouais. Quatre épices. Quatre épices, voilà, exactement. Du combava. Dans le poulet ? Oui, dans les deux, on peut mettre aussi dans les deux. D'accord. Ok, mé sa va vit in instan, avèk la min konmsa, hein. Ah oui, là, tout à fait. Hein, in instan, in instan, i fo zis ke mi alim le fé pou zot, la. Sa avans. Hein ? Bon, sa avans. Ékrazé, hein. Le gingembre, le gingembre, c'est bon pour la santé. Ouais, faut écraser. Ah ouais. Ah ouais. Pour remélanger. Le thym, il est joli, hein. Oui, c'est la saison du thym. Ça sort de chez moi. Ah bon ? Le thym de mon jardin. Ah ben ouais. Alors, on fera une chanson comme ça là-dessus. La prochaine fois, le titre sera Le thym de mon jardin. Hein ? De mon jardin. Voilà, le thym aussi, c'est quelque chose qui est bon. En infusion aussi, on peut prendre du thym, hein, comme ça, hein. Voilà, oui. Oui, c'est vrai, c'est bon, c'est bon. Ouais, moi, je prends du persil en infusion le matin, moi. Il paraît que c'est bon aussi, hein. Non, elle a pas lavé. On va faire des petits bouts. Bon. Ah bon. Bon, é zot la, i plis lay é zoignon mèm alor, hein ? Ben, aou plèr pa kan ou plis zoignon, lé normal parske ou na dé linèt. Mé aou, kan mèm, ou la pa linèt. Non. Ah bon ? É ou plèr pa ? Non, du tout. Ah ouais, sirtou bann zoignon konmsa, i plèr pi. Mé zoignon i sort an déor, na in bonpé i fé pi pléré konm la, hein ? Ah bon ? Ouais, ouais, ouais. Zoignon La Rényon i fé pléré. C'est quoi, c'est zoignon de l'Inde ? Ah ouais, sa, la, kan lé roz konmsa, i vien de Madagascar, sa. C'est le meilleur, c'est le meilleur. Kan lé roz konmsa ? Ouais. Ah, d'accord. Ok, ok, alors. Bon, on vous laisse continuer, on revient dans un instant, alors. La, ou la trouv in biyou pou, pou la savèr. Pou la soup poulé, hein ? Ah oui. C'est très bien. Hein ? Ça va, là. Hein ? Donc, c'est un poulet aux petits pois. Ouais. Dans mes enfants, ben, à chaque fois qu'il faut être rapide, et ben, mi prené mon poulet, mi fé tak, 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 fini, les autres étaient très contents. Donc, en fait, du coup, ben, ça fait exactement ça. Ah, ça, c'est mon plat préféré, ça, poulet aux petits pois. Ah oui ? Ouais, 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 ouais. Tous les samedis midi, nou manz shé momon. Ah ouais. D'ailleurs, faut passer un coup à Rallye, oui, avec Léonie, avec Léonie, ma sœur, hein. Ouais. Tous les samedis midi. Et un samedi sur deux, momon i fé amoin in poulé pti poi. Moin, mi fé bonpé avèk zanfan. É in samdi sur dé, brèd mouroum. Ah, di amoin, lé bon pou la santé, sa. Ouais. Brèd mouroum, hein. Moin osi, parèy, konm ta momon, mi fé pratikman tou lé dimansh à mes enfants, à ma famille, ben, mi fé toultan sa, kari o pti poi, toujour. Ah bon ? Très facile à faire. Bon. É mi koné fé osi lé shou, mé lé in pé pli, lé pti shou. Ah ouais ? Mé mi fé bonpé lé pti shou pou zot, lé gato. Ouais. Mé la, i pran in pé de tan pou lé shou. Mi fé bonpé de shou à la crème. Ouais, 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 ouais. Mintnan, sa va vit, mintnan, dé... La fars osi, mi gingn fé. Ou fé la fars, avèk du vin ou san vin ? San vin. San vin. Avèk lé clous de girofle, avèk, konm mi mèt dedan osi, bon, bonpé de tin, tousa. Ouais, du poiv, du sèl, du tin, girofle. Miskad, ouais, avèk, miskad osi. Bonpé, bonpé d'oignon, bien sûr, parske i fo bonpé d'oignon. Ouais, ouais. É mi mèt osi dé zèf apré. Ah, à la fin, lé zèf bouyi. Ah, lé zèf bouyi, apré, ou mèt desi. É vréman, lé aprésié. Ah, ouais, ouais, ouais. Ça, c'est des plats de dimanche, ça, aussi, hein. Mé lé in pé pli lon, par kont. Sa, sé in pé lon. Voilà, les plats de dimanche, hein. Alor ke sa, lé pli rapid. Voilà, ok. Bon, on revient dans un instant encore. C'est bon, ça ? Ça va ? Très bon, très bon, très bon. Bien. Hein, i avans. Ah, ou fim in koté, mi fim in koté. Nou va oir kèl lé méyèr. Lé bon. Aparaman, sé lé vot, l'aparèy pro. Bien. Koman sa va, toi ? Moin ? Ouais. Kanal Austral. Ah, ok, Austral. Kanal Austral i reprézant. Ouais. À nous les meilleurs. Ouais. Je suis avec Jean-Claude Pindin. Ouais. Et là, il y a des gens qui sont en train de faire de la cuisine. C'est Madame Nadia Ramassamy, ça, oui, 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 avec son équipe. É banna lé antrin fé in kari poulé o ti poi. Ouais. Avèk kamaron. É Madame Nadia, li la, alon oir ali in kou la. Alé, alé, alon oir ali, alé oir ali. Alé, alon oir ali. Ben, ou bezoin alé oir ali in ti kou. Bonjour, madame. Bonjour. Bonsoir. Ben, mésyé Miguel, konmsa, li vé oir aou in ti kou. Regardez-moi, mesdames, messieurs, vous regardez la télévision, regardez ces jolies Malbarèses. Merci. Ouais. Malbarèse, la braise, i di, hein. Ah bon ? Malbarèse, la braise. Ouais. Sinon, Madame Nadia, kosa i rakont ? Très bien, merci. En forme ? En forme. Ah ouais. Ou lé in pé timid. Pas du tout. Non, mé atann, li anlèv out timidité, la. Non, mais c'est parce que maman est prof, je ne veux pas trop toucher parce que ça fait de la cuisine. Donc, mi mèt mon min la. Bon, mé néna in ti a cappella. Non, parske li ékri, mi ékri pa rien, moin. Mi ékri pa rien, moin. Si, si, li ékri talèr, apré la sièst. Mi ékri pa, moin. Mi di ninport koi su le kou. Ou di ninport koi su le kou. Bon, ben, ok, alor, in ti shanson pou Nadia. Atann, nou trap in afèr. Atann, nou trap in afèr, ya. Bon, sa va marshé, hein. Parske li yèm ékri dé ti shanson konmsa. Ah ouais ? Bien, hein, bon enfant, tout, hein. É li inproviz in ti pé. Hein, li abit a Saint-Denis, li voi pa Sainte-Suzanne. Non, non, mé demann, parske moin la déza vi ali. Ou koné ke sé le pli vié anployé kominal de La Rényon. 49 an la méri de Saint-Denis. on peut reprendre une activité normale maintenant. Hein, la cuisine, hein. Chose pour laquelle nous sommes venus. Apon, parske tout sa, mi rogard aou, mi antann apon. Eh, non, lé marké ke bon. Ah bon, dakor, dakor. Eh, alé, fé manzé, Esther. Bon, ok, on recommence la cuisine, hein. Hein ? On recommence. Ben, ah, on nettoie toujours un petit peu, ouais. Ouais, bien sûr, toujours, toujours. Toujours, toujours, hein. Ah oui. Mé bon, alor, ok, ok. Voilà, mé apré, nou va pas o fé, nou, la. Mé bon. Ben, mé bon, i vien, i vien. Ok, ok, alor, sé bon. Sa va. Faut être polyvalent. Ah, t'as vu ça, t'as un coup de main, toi, hein ? Oui. Hein. J'étais, quoi, commis, cuisine, serveur, tout ça, lorsque j'étais plus jeune. Ah bon ? Oui. Ah. Un peu partout, histoire de faire de l'argent pour les études. Ouais, ouais. Ah ben, c'est bien. Vous connaissez ce gars-là ? Ouais. C'est un collectionneur. C'est un collectionneur. De pipes. Tu collectionnes des pipes ? Hein ? T'en as combien comme ça ? Je sais pas, moi, une dizaine. Ah ouais, une dizaine de pipes. Oui. Hein ? Et tu les collectionnes dans le monde entier ? Non, non, là, dernièrement, je suis allé, je vais chercher particulièrement à Saint-Claude. Hein ? Saint-Claude. Ah bon ? À Saint-Claude ? À Saint-Claude, oui, c'est dans le Jura, le département. Ah ouais, ouais. Et c'est là où il y a la maison de la pipe. Il y a la maison de la pipe, ouais. C'était une ville qui, à l'époque où les Français, ils fumaient plus la pipe que la cigarette, ouais, ouais, ouais. C'est là où on tenait toutes les pipes de France. Oui. Il aime bien les pipes. Ouais, ouais. J'ai vu tout à l'heure quand il était en train de gérer. Ah bon ? Non, non, c'est... Attends, je fais calculer les autres. Milien. Milien, Milien. Bon, Milien, na le feu là, hein, déjà là, hein. Là, on va faire revenir le poulet. On va faire revenir le poulet. Ça macère un petit peu le poulet, alors, hein. On va macérer le poulet, alors. Voilà. Ah ouais. Alors, donc là, donne un coup de siav. Le siav à côté. Après, voilà, mais beaucoup, mais beaucoup. Après, on mettra l'huile aussi un peu après. Attends. Le siav, on mélange. Après, on met un petit peu de siav, un petit peu d'huile. Ah oui, de l'huile. Hein ? Et un petit peu de sel aussi tout de suite. Ah, oui, un petit peu. Ouais. Et là, avec de sauce d'huître. D'accord. Ok. Donc, comme une marinade, alors, hein. Et là, le thym qu'on égrène comme ça, alors. Ouais, bah oui. Parce qu'il faut pas, le petit morceau de bois dedans, là, pas bon, ça. Hein, après, il trangle, hein. Et un accident est vite arrivé, hein. Ou sa pran, é lo lour, sa. Hein, é na dé mashine laba pou mix tout sa sou, hein ? Ah, la, sé moin ékrazé. Ékrazé ? Ouais. Bon, alé, alé, alor. Alor, hein, sa, sé in pilon, sa, hein. Pilon té fé par in artizan de Sainte-Suzanne, sa, hein. Par in artizan de Sainte-Suzanne, ouais, ouais. Ah ouais, il y a du talent à Sainte-Suzanne. Voilà, exactement. Voilà. Encore un peu de siav. Voilà, après, c'est bon. Après, on va peut-être rajouter, mais ouais, les épices. Là, c'est quoi ? C'est l'ail, ça ? L'ail et gingembre. L'ail et gingembre. Oui. Hein ? Un petit peu de sel, un petit peu de poivre aussi. Ouais, ouais. On a mis le sel, là, hein. Ouais. Oui, un petit peu de... Bon, à la limite, après, pas besoin de faire cuire, nous mange comme ça. Comme un tartare, hein. Ouais. Et après, le sel, on l'a mis, le thym. Ouais. Le sel et tout ça, là. Le poivre, le poivre. Et après, on va faire Si, si, sa va. De tout fason, lé pa grav, lé pa grav. Ah oui, mé koman ? Hein ? Konm i fé, sé... Donc voilà, il est comme ça. Après, mi mèt au feu, mi mèt mon zoignon. Oui. Non, mi mèt d'abord ma viande et après mon zoignon. Alors, on fait revenir un petit peu la viande d'abord, après, avant. Après, mi mèt le zoignon parce que la viande, il prend un peu plus de temps pour cuire. D'accord, ok. Donc, après, ça, c'est un poulet qui est pas dur, ça, hein, donc ça va, hein. Ouais, c'est vrai. Il est pas dur, hein. Ouais, ouais. On coupe ça vite, André. Ah, on la coupe ça vite, hein. Bah oui. Voilà, donc après, reste à moi à... Le feu est allumé, hein ? Le feu est allumé ? Ouais. Ok, ben, nous va aller devant le feu, les miens, Ben, tomate. Après, nou rajoutera peut-être l'huile après. Ah, ou la asézone osi de krevèt, la, hein ? Ah oui, assaisonné. Avec quoi vous assaisonnez ? Avec un petit peu sauce crevette même. Sauce crevette, ouais. Et sauce d'huître. Oui. Sa pou shod ali. Que ça, hein, rien d'autre. Que ça, juste que ça. Ouais. Après, nou va venir avec la, après, les ingrédients. Les ingrédients après, hein. Voilà. Rajoute peut-être un peu d'huile aussi. De l'huile. Mé sé aswar, sa va èt bon, défoi, i fo, fo pa. Il y a beaucoup quand même dans la marmite, hein. Mais après, il descend, ça. Ah ouais, il a fait beaucoup, là, par contre. Ouais, ouais. Ah, beaucoup, beaucoup. Par contre, on en a un peu. Ben, sinon, donne un petit peu, ben, un petit peu. Et là, dans le crevette, on a quoi là-dedans, là, ça ? Là, on a que oignon. Oignon. Ouais. Là, mi sa rajout in ti pé, oignon dans de l'huile, mais là, on avait un petit peu de sauce crevette aussi avec. Ah, la sauce, la rès avèk, moin, pou le gou. Sauce crevette. Voilà, sauce crevette. Ouais, ouais. Mi mèt in ti pé tomat pou la sos, pou épési la sos. Ah ouais, mais pas beaucoup, alors, hein. Pas beaucoup. Voilà. C'est un plat chinois, ça ? Chinois créole. Un chinois créole, alors ? Après, on prend un peu chinois et un peu créole. Ah bon. À l'autre côté, ici, on rajoute les oignons, là. Ouais, moi, comme ça, les oignons, ils brûlent pas, mais un petit peu après, là, ouais, ouais, avoir fait cuire le... Et par ici, c'est de la couleur, hein, vert, jaune, rouge, hein. Ah oui. Ça, oui. Ouais. Voilà, c'est bon pour moi. C'est bon ? Ah, non, pa le jaune, le jaune. Sinon, on va couper un peu, enfin, un petit morceau. Donc, un petit peu de thym dedans aussi, alors, hein ? Ouais. Lâche comme ça à la créole, hein ? À la créole. À la créole, hein ? Sa mi rajout parske la, j'ai moins de remède, donc mi mèt in pé. Ti fèy ravinsara, hein ? Voilà. Quatre épices, hein, mais pareil. Ouais, ça donne le goût. Quatre épices en un seul. Quatre épices en un seul, ouais. Ben. C'est vrai. É sé pa in sos aigre-douce. Pas vraiment. Faut pas mettre de sucre dedans. Pas trop salé. Pas trop salé. Ah bon. Là, ça cuit, ça va descendre, là, à un moment donné. Ouais, après, ce que mi fé, sé ke mi lès in ti pé mijoter, faire l'eau et tout. Et après, mi mèt mes petits pois. Petits pois. Les petits pois, ça cuit vite, ça, hein ? Ouais. Mais par contre, ça va prendre un peu de gaz. Il manque un peu de couleur. Ouais, parce qu'il est un petit peu mat, blême, plutôt. Hein ? C'est comme un malade quand il vient vous voir après une bonne grippe, là, hein, un peu blême. Ouais. C'est vrai, déjà, au regard, on arrive à voir, ouais, à diagnostiquer. Ouais. À force d'expérience et tout, la personne arrive devant moi et mi arrive à voir un peu ce que cette personne en a. Ah ouais. Hein. Je dis simplement deux, trois mots et puis c'est fini. Ah ouais, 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 ouais. C'est bien parce que des fois, il y a des patients qui parlent pas beaucoup. Il aime bien, il aime beaucoup mon métier, et puis, à force, ben, mi arrive à voir à travers zot, et ben, voilà, ce que zot néna, mi èm beaucoup, beaucoup mon métier. Et c'est parce que souvent les gens, zot néna des problèmes de santé suite à des soucis d'argent, d'enfants, de zot mèm dan zot vi, ke maladi, ben, Bondié donn amoin kouraz. I fo ke mi sa, au-delà de mon métier, mi sa fé une action sociale pou èd azot à èt bien, parce que souvent, na le physique et na le moral. Moin, mi vé traiter le physique, mais mi vé aussi traiter le moral, l'âme. Moin, mi vé traiter l'âme de la personne. C'est pour ça que, ben, fé de la politique, pour moi, c'est juste un moyen d'aider les gens à vivre mieux. C'est pour ça ma passé. En fait, mi vien pa pou fé la politique, mi utilise la politique parce que c'est là qu'on a les moyens d'argent pour pouvoir aider les gens à être mieux, parce que souvent, beaucoup de problèmes de santé, ma la vu, kan ou parl avèk zot, ou voi en fait que c'est des gens qui ont plus de soucis dans leur vie et qui retentissent. De la tension, de la tension, beaucoup de maladies, beaucoup de cancers aussi, mais liés à beaucoup de tracas. Pourquoi les tracas ? Parce que en général, nou tout i produit des petites cellules anormales. Et si un jour nou tue même, nou tue nos cellules anormales. Mais quand on a trop de soucis, nou na plus cette force pour détruire ces cellules. Et anormales. Pareil que le stress, c'est la maladie du siècle, c'est vrai ça. Voilà, le stress, na le tracas, konbien de moun i dor pa, na pa d'argent, grosse facture et tout. Ah ouais, ouais. É ben, ou koné, ma na dé momon lé arivé dovan moin parske zot zanfan té travay pa apré la rantré dan lékol. Et en fait, ces femmes-là, des années après, Bah, ou détèkt kan mèm, bon, nou pran tan kan zot i ariv dovan nou, mé vé dir, na dé kansèr. Poukoi ? Parske a in moman doné, zot na in féblès dan zot fors pou détruir sé ti sélil anormal, ki apré, bah, i devien dé sélil, troi sélil, é kom sé dé sélil ki miltipliyé tèlman rapidman ke, an fèt, i transform an kansèr, évantièlman. Sé pou sa ke dan ma vi, ma la di, bah, mi di touzour bonjour dan mon antouraz. Ouais, ouais. Sé vré ke la politik, sé in monn kruèl. Mé si nou ariv a èt, bah, mèr, an fèt, parske sé mèr, la proksimité, bah, mi poura rann in pé la vi de sé jan in pé méyèr. Mi di pa mi sa shanj le monn, mé si a pti nivo, mi pé èd dé jan a viv myé, moin sré érèz. Moin, moin nora fé kékshoz de bien pou lé jan. Et puis, de toute façon, tu seras récompensé après, plus tard, hein. Bah, an fèt, déza, mi vé dir, nou lé de pasaz sur sèt tèr, nou amenra rien avèk nou. Otan ke mon pasaz lé itil pou ke dé jan i viv myé. Ah oui. Si Bondié la donn amoin in ti pé plis d'arjan dan mon métié, sé sirman pou l'utilizé pou édé d'une façon générale lé jan. D'accord. Donk sé l'arjan ke, voilà, sé in pé de sak mi gingn. Mi demann a pèrsone de l'arjan kan mi fé mé kanpagn, parske mi estim ke sé ma mision amoin. É mi remèrsi tout lé jan ki èd amoin, parske i vien èd amoin dan ma mision de fason bénévol. Oui. Mi remèrsi lé jan d'ayèr ki la èd amoin pou èt tousa zordi, l'imaz de Nadia Ramassamy a La Réunion. Parske sé tousa ki la fé ke la donn amoin du kouraz, tu vois. Parske moin lé in sinp fanm, hein, moin la rien de plis. Moin lé né, ma momon té travay pa. Mon papa, sété in agrikiltèr de kèlk èktar de kann a sik. Li la plant tomat, li té tri tomat pou papa, li vann tomat é tou. Ma momon té travay pa. É du kou, bah, nou la apri a viv trè sinpleman. Ah oui. É sé apré ke papa, bah, li té travay, travay, épi li la komansé a fèr in mézon, dé mézon, la pu pèrmèt anou a fèr nos études. Ma pèrd ma momon, mavé 17 an, mé èl la gingn kan mèm aprann amoin bonpé de valèr, de fèr de la sharité o jan. Èl nou aprené a èd lézot é doné bonpé a manzé o jan, o voizin. É dopi pti, ou voi sa, bin, kan ou lé gran, ou vé fèr parèy. Bien sûr. Parske sé dan out édikasion, tu vois, dan ta vi, kan ou té pti. Sé sa ke, pou moin, sé in bonèr de rann lé jan éré sur sèt tèr. In bonèr. D'accord. Je vais voir un petit coup à côté. Il rajoute quoi là-dedans, là ? De l'ail ? Zinzanm. Zinzanm. Pa lay dedan ? Non, non. Mèt pa lay dedan, la ? Non, mèt pa lay. Ah, nou mèt zinzanm, hein. Zinzanm. Oh, ouais. Et ici, il rajoute le petit pois dedans. Bien, bien. Hein, il met pas safran dedans, là ? Non. Non, pas safran. Parske sa, sé in pé a la sos, Et le poulet déjà jaune un peu, hein, aussi, hein. Ouais. Ah ouais. Non, mi mèt pa parske mami i siav. Ah oui. Kan mi fé avèk tomat, la mi mèt safran, mé la mami a la sos, bin, shinoiz. Ah ouais, d'accord. Voilà. Apré, mi voi si i mank sèl é tou. Nou rajout apré, mé pou linstan, nou va lès... Non, mais déjà, lé zoli konmsa, déjà, hein. Ah ouais ? Voilà, hein. Nou va mèt la sos. On met la sauce crevette. Sauce. Donn krevèt. Sauce de soja aux crevettes. Crevette, voilà. Donn krevèt. Voilà, hein. Comment ? Moi non plus, je viens d'apprendre aujourd'hui qu'il y a une sauce de soja aux crevettes, hein. Et pourtant, ça fait des années qu'on fait de la cuisine, hein. Avec le poivron, là, ou bien ? Non. Non, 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 mais je savais pas, moi, qu'il existait des sauces de soja aux crevettes. Ah, d'accord. Ouais. Et out pla i resanm in ti sos de krevèt aigre-douce, hein. Sof ke li lé pa aigre-douce, hein. Voilà. La, i kouv ali isi, la. Voilà, apré, mi rajout pétèt in pé. Baisse un peu le feu. Hein ? S'il te plaît. Apré, lé bon. Voilà. Atansion, étinn kan ou bès. Sé vré ? Lé zoli, hein ? Bin, ma fini, moin, la. La, mi sa kouv ali in ti pé, zis pou kui in ti pé le poivron apré, é lé bon. É lé bon. Bin, ok. Alé. Terminé pou moin. Ah, di bien, waouh, in pé piman. Bin oui, ma fé la sos piman, mé i mank kan mèm in ti pé sitron. In ti pé sitron. Oubien soi vinèg, mi mèt dedan. Mèt in ti pé vinèg, mé la vinèg, si ou vé. Bin, lé bon, mé sa, mi sa shèrshé, moin. Hein ? Mi sa shèrshé, é sa bien for, sa. Avèk sa, sé pi in rougay, sé in rougay piman. Ah, bah oui, bin, sé in sos piman o zoignon. Sos piman o zoignon. Koné, i manz bien sa. Parske la pa okin piman dan tout lé dé kari ke la fé zordi, hein. Voilà, la poin piman. Voilà, hein. Sé pou sa nou la fé sa konmsa. D'accord, voilà. É poukoi mèt in pé le tin dan dolo konmsa la, ou ? Mé parske, ou koné, sa sé labitid, parske moin, ma la pri sa dan mon zardin. Ouais. É mi di, bin, mi lès in ti pé tranpé, omoin la tèr, tousa, é sa va, lé prop. Bon. Ah bon ? É apré, sé pou rajout dan le poulé. Ah, bin la, nou rins ali, nou, ouais. Voilà. Ah, dakor, dakor, dakor. É lo tin i konsèrv bien sa dan frizidèr ou ? Dizon ke moin, mi mèt zamé dan frizidèr. Voilà, parske mi néna déza in ti zardin. Oui, oui. Abit dan limèb. Si, i fo mèt dan in ti barkèt. Ah ouais. Bien kouvèr. Ouais, ouais. É mi pans ke i noirsi pa. Ah ouais. Parske ou voi, kan ou lès dan bann sashé la, sa i marsh pou rien. Ah, i noirsi, i noirsi, ouais, ouais. Mé ou koné lo tin la, hein, nou parl dé jan ki abit dan lé zimèb la. Zot balkon, avèk in ti po, i pous, i pous. Oui, parske déza, i vann in ti po, lé bien, machin, bien sharni, tousa. É si in moun i vé in ti pé lo tin fré la, li pé, hein. Mèm dan limèb, li pé, hein. Bah oui, exactement, hein. É moin la vi pou la fé konbava osi, sété pou mèt dan lo... Oui, sa sété pou mèt dan la sos piman. Ah, dan la sos piman. É banna la razout osi dan zot soté. Dan lo soté laba. Oui. Anfin, lé krevèt la, lé kamaron, hein. Oui, voilà. Atann, mi vien voir in ti kou, hein. Lé pa sho, sa ? Non. Non, lé pa sho. Ah bin, alé, fini, fini, li. Ouais. Hein ? Par kont, pou lo ti poi, li, li kontinié a kuir kan mèm in ti pé. Mé li lé kui, hein, déza, hein. Ah oui. Alé, mèt, hein, dan in ti instan, Nadia va arivé, va tinn son mimit, hein, va tinn son fé. Omoin, konmsa, nou manzra pa kékshoz de tro kui. Hein, t'as vu ça, Paul ? Ouais, c'est assez, pour moi, c'est assez... C'est cuit. C'est cuit. Hein ? Peut-être faut attendre qu'il croûte, comme il dit. Non, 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 Nadia dit, faut qu'il y ait un peu de jus à l'intérieur. Bon, ben, faut que ça soit la cuisinière qui vérifie. Ah, ben, elle viendra dans un instant, hein. Ok. É la ou sa gouté pou voir si lé kui. Ouais. Pou voir si lé kui, épi si lé pa salé. Ah ouais, ouais, ouais. Lé pa salé oubien si lé pa... Alors, s'il manque de sel, pas de problème, mais s'il manque, na tro de sel. La, nou va étinn lo fé, pétèt. Ouais. On peut éteindre le feu. Ah ouais, c'est bon. C'est bon ? Ah ouais. De toute façon, là, juste à l'odeur seulement, il sent que c'est bon, là, hein ? C'est très bon. Ah ouais. Voilà, il est très bon. On a bien réussi. Ah oui. La, la table est prête, là. Mais là, ça fait quoi, là ? An fèt, mi retourn pou ke lo desi i gingn in pé plis de gou. Retourn, alé. Voilà. Hein ? Juste avant de manger, ça, là. Voilà, juste avant de manger, au moins comme ça, le goût, il revient mieux. Ah, voilà. D'accord, là, il voit l'expérience, hein. Voilà. La lé bon. La lé bon, alor. La lé bon. Bon, tout est prêt. Hein, on a même les petites fleurs. On a droit aux fleurs et tout. Sur la table. Bon, on va aller manger. Voilà. Ok. Fini. Allez, allons manger, allons manger. Allons manger, alors, là-dessus. Parce que... Kali. Té la mèt flèr, banna mèt kouvèr dési. Mont amoin in ti kou d'zasièt la. Hein ? Mont amoin in ti kou d'zasièt la. Ah bon ? Manz pa bonpé, hein ? Manz pa. Li manz pa bonpé, li. Èl la gard amoin, hein. Ah, bah. Alors ? Bon. Eh, mé la, par kont, sa, li di lé for. Sé vré ? Bah oui. Épi moin, i fo k'moin manz for. Mèm si i transpir, pa grav. Pa grav. Mé i fo manz bien. Lé bon. Alé. Ou lé an rotar, nou gingn pa komansé avan. Eh. Alors ? Ah bah, la sauce et tout, déjà, à la couleur, c'est pas mal. C'est pas mal ? Oui. Ah. Maintenant, c'est le piment, faut faire attention. Ah ouais. Moin, mi èm lo piman. Ah, mi èm lo piman. Ah bon, bah, sakay. Sakay masikapé. Ah, masikapé, hein ? Ah, sa la, hein ? Ouais. Voilà. Mastou ? Mastou, ça ? Mastou ? Ok. Moi, c'est le piment que j'aime. C'est toi, piment que tu aimes. Ben voilà. Ah, ça. On va être servi alors avec le piment, hein. Ah oui. J'aime beaucoup le piment. Et voilà. I voi k'ou yèm piman. Bon, ok, bon appétit. Merci beaucoup à toi, ton invitation ici. Merci. Merci, bon appétit à tout le monde. Merci, toi aussi, tu viens manger avec nous ? Oui, j'arrive. Ah ouais, c'est bien. Bon, hein, il faut y aller, hein. Ça y est, le repas est servi. Christelle, il faut y aller, hein. Bah oui, il faut y aller, hein. Hein, il faut y aller, hein. En plus, maintenant, quand c'est fini, c'est fini. On a choisi un bon petit plat quand même, hein. Ah, c'est mon plat préféré. Bah oui, hein. Ah, nous, on aime ça. Pour le petit pois, c'est mon plat préféré, hein. Ben. Bon, Christelle, on retrouve. Ok, ben, on retrouve, hein. Apré, kan fini, hein, le piman, ben, la fini, donc, bon. Ouais, ouais, ouais. Ben, nous nous retrouvons comme chaque semaine sur Kanal Austral.